Buek surang lo, Mak. Iyo, bilo. Pak, apak urang baru. Baru, baru baa den nampak dek ang. Lah bakapuyuak uban den di kapalo den, baru jo kecek ang lai. Ado capek mulai, Pak. Nan babalaiak wak ah. Mabuak gantuang. Baa kok ka den mintak pitih untuak boli aia? Ndak ado aia di rumah ang. Kok abih aia, manga diboli sosok aia tobek tu, ha? Aku minum, baduo minum barek. Mati gek mulai. Eh, ya Allah, apo kecek ang lah? Kok sampai aja ang sadang minum, sadang mabuak tu, lai ka bakatapel ang nan masuak narako. Ayo dak samalero aka ang sangini alah tu. Jan carito-carito narako lo, apak ka awak leh. Den tahu apak sia awak leh. Bilo lo den ka tahu sia waang. Memang ang urang terkenal bona waang. Kok sampai tahu ah, aden jo ang. Antah sia-sia, antah sia-sia nyo ditanyo nah. Lai tahu apak jo awak nyo. Antah sia inyo. Untuak urang kasohor bona. Ko, ko ndak urang, Pak. Ndak urang dek ang kecek an. Lah jaleh waang tu sadang mabuak. Ang dimainkan dek halusinasi ang. Ang kecek an dek ndak urang. Eh, yalah, ya. Kok tobat lah ang lai baa nyo. Tobat lah lai. Kana lah iduik ka mati teh. Manjadi diri surang ko nan lai kapua di awak, Pak. Ndak ado awak jadi urang lain, Pak. Be myself. Kalau jadi diri sendiri tu, iyo babaliak ka fitrah yo. Fitrah manusia ko adolah barosia. Kini yang bukan jadi diri sendiri namo tu, tapi mampaturuikan asuangan setan. Kalau seseorang ko di bawah pangaruah sesuatu, berarti nyo bukan jadi diri sendiri tu. A gunonyo wak babuek elok, tapi ati kumuah. Ha. Manga ndak ang barosian? Tu jo babuek maksiat mode tu, alai ka barosi ati ang deh. Justru kebaikan nan akan mambarosian hati, Yuang. Ni kalau taposo, a lo guno dek, Pak? Sesuatu nan borek, kalau dibiasoan, lamo-lamo akan tabiaso. Akhianyo jadi kabutuhan. Ah, samo jo mabuak waang kini ko. Awalnyo kan ndak tabiaso doh. Antah, kok baru lahia ang langsuang disusuan jo tuak dek amak ang, iyo lai tabiaso ang dah. Dek baa sampai ka amak dek Pak wakatu tu doh. Kok bedo nak muncuang Pak ko mah. Bah, sakik ati ang. Dek kecek den jo, ha? Dek kato-kato, lah taraso sakik di ang dah. Ndak tatahan dek ang kecek den. Apo lagi azab Allah nan labiah koreh. Ndak ado azab nan labiah koreh di ateh dunia ko dibandiangkan jo azab Allah. Ang pareman-pareman kecek ang. Tapi koneh kato saketek jo, lah tasingguang ang. Barubahlah baanyo. Eh, barubah kecek, Pak, Pak. Kok nak nio barubah, sia lo ndak ka nio barubah dek, Pak. Antah tiwak nio barubah dek, Pak. Dulu lah awak cubo barubah dek, Pak, dak? Ah. Kok urang manilai awak mode tu jo awak dek, Pak. Rancak nak mereka nak tangguang-tangguang nilai urang awak dek, Pak. Wakatu ang sakolah dulu, ang ingin panilaian dari kawan ang atau dari guru ang? Dari guru, dek, Pak, yo. Alai mah tantu dek ang, mako babuek eloklah karano Allah. Indak manusia tu nan ka manantukan kadudukan ang di akhiraik doh. Ingek, banyak daun koriang nan jatuah ka tanah, indak taetong daun mudo nan indak sampai tuo. Banyak urang tuo nan lah bapulang, indak saketek nan mudo nan mandului urang tuo. Dak taetong bayi nan dak sampai godang. Bahkan, antah bara janin nan indak sempat manjadi bayi. Banyak urang bagembira dengan maksiat. Antah bara banyak nan manangih manyasa dalam kubua. Kok lai ka yakin iduik ka mati, ah, batobatlah. Tapi kok indak, lanjuiklah. Kalau ang nio minuman koreh nan halal, ha, lai ado, ado bona. Yo lai, Pak. Lai, batu es. Minuman koreh dah. Kalau koreh dah anda. Tibo di paluang, gorak paluang dek rumah. Japuik ka kodai, di rumah den ndak lo ado doh. Kalau untuak itu ang mintak ka piti ka den, lai den agiahan. Mudah-mudahan suatu saat ang basuo jo den liak.